Tere, minu nimi on Kaer Katkosilt, olen 18-aastane. Tulen Harjumaalt koos uuemõisa nimelisest külast. Motokrossiga tegelemist alustasin 14 aastat tagasi oma isa eeskujul. Väikesest poisist saadik olen unistanud saada kiiremaks krossisõitjaks kogu maailmas. Suurimaks unistuseks tänapäeval on sõlmida leping tehase tiimiga ning sõita motokrossi maailma tasemel. Siiamaani olen oma karjääris saavutanud märkimisväärseid saavutusi ja võitnud sadu karikaid. Suurimateks saavutusteks mu karjääris võib pidada kahte Eesti meistritiitlit 50cc masinaklassis ning Eesti esindamist maailmameistrivõistlustel. Hetkel sõidan Redmoto motoklubis MX2 masinaklassis ning võistlen Eesti meistrivõistlustel. Aasta hooajale vaatan otsa positiivselt ning püüan teha omalt poolt kõik, et järgmine aasta oleks veel edukam ning samm edasi minu karjääris. Eesmärgid järgmiseks hooajaks on sõita Eesti meistrivõistlustel top 3 tasemel ning finantsilistel võimalustel ka kaasa lüüa Euroopa meistrivõistluste etappidel. Eesmärgid on kõrged ning nende teostamiseks teen omalt poolt kõik, mis võimalik.